là một em con đất này. Đây không có bỏ đi. Không. Kailangan litang karbi po open ni ako konto. Masih dasar Dison singa arong bangke papajan nanti nangli bari long setini dah ni tentang bawi kena hindi kan tu lah nangli bari long ni tentang tu lah kowi do lah lapen dak kawi do lapen pinang ason pinang ando tante lah hai hormonang ni kilo tijo itu media butung dompan ni tum dak PMKSY komite hin penang le tumpan kardom pipajero bighekoi pini nang le tumpan ni tum nang hange alam thebangela puhen lo je nitum ningkan lian penengan pleng tang lo laso scheme ke klempon lasi nitum dak komiti ke thom do nitum kako juri lapen bijili 1 bijili 2 la nitum komiti ke thom nitum chithak ponsi nitum la PMKSY pen central scheme pen nangi pi akamukha ke klempon ji phan nitum hansi department hoi pen arpu pi pon lo lasi jitu department hoi pen nang pin khat pon ateng sinitum non klempon bom lo dak nitum along sitami kako juri andar sitami asi ghor no boys ghoran ke nitum beneficiary pipon tang lo adhek tumhan ke saki epen cheki epen ba pini kithak aro sumadom hasitami pi kithak pen pusitami lahai sitami pinangan nitum klempon lo na so ice cream nangeli pen pinangan nitum kipa prangpon lason si chithek pon long lo pini non dak sitami nang litum thek long lo la so sa pen sitami ala morni si la jitu beneficiary tum sitami asak bo ki joy long pol dak pen lasi non ke do bom a sarkar la pen dak tim kar biang long ke jat han sitami alang litum han sitami akiru pipon lo je lason ice cream ni litum hanang ki pipon opot dak ni tum arong sitami kipa phihu pen sitami ako kipa prang pon thegia phan lason hobi hanang ki pipot alang litum han sitami akiru pilo la pen department tum han sitami la jitu soil conservation department alang litum han sitami akiru pilo dak kedua ranger dom han sitami alang litum guideline ateng pen koson si klempon nei koson si ratung phan beneficiary tum phan kiron pon nanjima ke paklempon nei ma lahai guideline ateng pen ni tum hanang ki pipot la pen ni tum sitami la soteng ma si klempon lo rong ko ano aphan palu pon daga rong bangke nilitum sunaram nitum kakujuri andar bangke nitum rong pli la pen bijuli wana bang kan mente rongan lo bijuli wan bang rong pho angke bijuli tu la le dakta rong pho bag do la ana rong phan ke cover pon lo tela rong pho la bijuli wan bijuli tila pengka kujuri arong arat tamaga dom tin samila puson chitang pon thailo ma mane 90% ke chitang pon lo ala chitang te lang tum han la tum han sitami non ingkan isi do la alang tum han sitami la chitang pon pu pusi ing thelo ke joy ma katok ka ke ke joy lo dak puli pen dang lo sitami ke claim ke dam ka do be la jitu maintenance nang ya dim do pulote maintenance dim ta nang pilo pini nil tum hanang hang alam the thani kata da aprang si nilmen lake Edwin Singer na no nang litom phan pini na chop phanang kok mandit nang ka hanang ko alam thile no athege nilitom phan Assam lapen karbiang long ke zatum lapen itum labangso PMKSY pen labangso scheme wanse itum duar baguri MSC recharge tok bi pen ajok nilitom labangso scheme nang wan pilo bangso scheme wan si nilitom phan ladak nitum labangso scheme wan pen la nitum labangson labangso tea plantation labangso scheme nitum han pilo lapen labangso PMKSY pen nitum labangso scheme wan pisini nitum han nang pilo lapen nitum claim lo lapen labangso kewan lake nitum phan ningkan kethom pli aprang pen lo lapusini nitum phan claim bom wan bom lo lapen claim si non nilitum phan labangso tea plantation nang pilo lapen labangso claim that pen ako puthot nilitum phan labangso handover
mate nili chom mekthang phan pini labang so nang piji phan si labang so a program deng pon lo lasi nili chom akiro ping tung lo nili chom karbiang long tim keza Dr. Tuliram Rong hang lapen dang nili chom duar baguri constituency MSC Richard Stock belang le phan sme akiro pi perfect lo athe nili chom phan labang son I scheme nang wan pi pen nili chom phan pi pen ako puthot pini labang so nili chom phan hen over ni ki pi pot si nili chom akon nili chom phan chop pen pachini lo la Anda ko pupena sinang litung la so scheme kilong dun lo. nili chom phan lage PM KSY pen si nili chom phan labang so scheme ke nili pi lo soil conservation pen si nili chom phan wan pi lo la lo nili chom kilong dun lo ke Tapi la nang litung son scheme kilong ji di. Muni tung anu tinda don te la so ku thak nang li kuna sikit kide kuna pen ku kilong nang li dak la social media kilang rata tung nang li thani ma sa. lase labang so ke nili chini tenge litum soil conservation na litum chinkilo la pen che thanun lo putang te alang litum pen jok litum la so PM KSY I scheme se me litum kado we se me ke long le lang tum se me labang so pen chinki dun lo putang te litum long dun ji la ke bang putin se me litum ning the do la han lon nili lam the nali la hai kilong dun kana jok nali ko ani aro lapen dang nali fan la puson awar sai nai thu abang pu fan nali hin ko ana kiru piji nili akero pi perfect lo athege nili tum kavedia to tum phana son labang so I scheme nili tum phana one pipot ke nili tum ningarong perfect lo lapen lason thak thak si kilong bang putin se me nili tum ningarong lapen akiro to pi perfect lo labang so PM KSY lapen soil conservation hin ban se me lapen nili tum tim ke za tum han se me nili tum akiro pi perfect lo lapen nili tum ningarong perfect lo tapi pesa no nali kilong dun sai nili fan nona pi mat ke tea plantation nang pilo lapen la fishery lai se me nili tum fan nang pilo lapen dak nili tum rong la son se program nili tum fan ki pi do bamboo plantation ta ho lapen la son se water set la hai koiten da nili tum fan nang pi do la se nili tum ningarong lo la hai ke long posrame la hai asai amuka la son si claim nang ji pu nang tong fan department pen amni buji tang te hola department pen amni nang tong long kai ki ko masina chi bok la so dang pu apa nang li pen pisi puji dak nili tum long non ma dak nili tum area lo non manan chi pen phug lage ili tum asaro sonjoy gogoi alang li pen jok sini tum han bang so scheme wan lo la pen alang li pen jok sini tum la son claim ni la pen la son si nang tum arche pon nang nili tum phan alang li pen jok sini tum phan wang po la pen alang li pen jok sini tum phan nang than po la pen nili tum la alang li long si ni tum claim non la si sonjoy gogoi alang li phan se me churu por pik lo